Nisrenggipa sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na. Da·ode skanggipa mijalo baita kal·anga banggijani play-rangchina. First round-o 52-ko kal·ahamo. Indakemina second round-o ian baitako kal·aha, 02-ko kal·ahamo. Da·ode na·song nikna gita man·engen, mijalo anga baitako house ending on·achim, ian 2 aro 7-ko house ending on·amo. Ian first round aro second round ending-o kal·amo. Jerangan house ending kal·na namnikachim, house ending kal·giparangde da·alba na man·engenmo. House ending kal·na ong·giparangde. Indakemina an·tangtangni esa baksa nangrimate kal·genchim ong·ode, 2 ending namen success ong·taiamo. Mijaloba aro mini saloba success ong·amo house ending-de. Indakemina da·alba anga ian 52 aro 02-ni gita esapembana ra·baentajok, na·songni idea baksa meligenchim ong·ode, tariate ba nangrimate kal·na gita man·genmo. Indakemina jerangan an·tangtangni idea baksa nangrimate kal·na sikachim, angni jeko esapembana ra·bachim house aro ending-komo. Unbaksa nangrimate kal·e nibo, jerangan house ending kal·na namnika, kal·intaina gita man·gen. Indakemina skanggipa date-ko nirangchengna. Da·alni date ian 12 ja 8 2026. Indakemina mingsa indakeba uiatenga, jerangan group, WhatsApp group mo, join ka·na sikenchim ong·ode, join ka·na gita man·gen. WhatsApp number mingatna gita sikenga, jerangan join ka·na sikengamo, kusi ong·e join ka·genchim ong·ode, na·songni ska aro mikamo. Jasana ian 1000-ko gamemba kal·na gita man·gen. Anchisana 500-ko gamemba kal·na gita man·genmo. Group-o join ka·e kal·giparangde house ending-ode namen success ong·engamo. Mijaloba aro mini saloba success ong·amo. House ending-ode namen chance-ko man·enga, gutio success ong·jaobamo. House ong·ode anga house-ko on·enga, ending ong·ode anga ending-ko on·engamo. Indakemina jerangan group join ka·na sikenga, join ka·na gita man·gen. Ian WhatsApp number mingatenga. Na·song knatime ra·ebojokmo. 9864172330 ne. Ian WhatsApp chat ka·embana na·song uiatna gita man·gen. Jerangan group join ka·na sikengachim, join ka·na gita man·gen. Indakemina YouTube join batao join ka·na sikenchim ong·ode, join ka·na gita man·gen. Level 1, level 2 aro level 3 dake anga dona. Ano na·song niembana join ka·taibojokmo. Join ka·na sikenchim ong·ode. Ino anga na·song nikna gita man·aigen group, level 1-o baita ba level 2 baita pay ka·na nangachim, na·song gamemba kal·na gita man·genmo. Ino anga uiate donaha ba see donahamo. Ino na·song jeo join ka·na sikachim, level 1-o join ka·genma, level 2 join ka·genma, ma level 3-o join ka·genmamo, na·songni ska aro namnikamo. Kusi ong·ode join ka·na gita man·gen, kusi ong·jaode na·songni ska aro namnikamo. Indakemina betbeta mikja da·alna ra·bagipa house aro ending-ko nirangskana. House aro ending-o baitako ra·baenga, na·song nikangna gita man·aigen. Name dake skip ka·gija niaibone. Skip ka·genchim ong·ode ma·sirikna gita man·jawamo. Maiko on·engachim, maiko aganengachim, agane on·arangko knana gita man·jawamo. Unigimin skip ka·gija sulsul niangbo, inosa ma·sigenmo. Da·ode house aro ending-o ian baitako ra·baengachim, 5 aro 0-ko ra·bahamo. Iako na·song house ending ra·e nitaibo, na·songni jeko man·a, na·songni esa baksaba 5 baksa aro 0 baksa nangrimate kal·intaina gita man·gen. Indakemina 50, 05 dakeba tariembana kal·bo. Double number tariode ian 55, 00 mo. Indake tariembana kal·intaibone house aro ending-ko. Indakemina jerangan house ending kal·na namnika, ian 5 aro 0-ko house ending kal·intaibo. Important-kode anga aganatjawa, jerangan bi·atengachim aro group-o join ka·giparangna ianingkon anga choose ka·embana on·genmo. Badia important, ikode anga aganatjawa, na·song an·tangtang jeko namnika ba na·songni idea baksa meliako kal·aibojokmo. House ending ra·nagiparangba ra·ebojok, na·songni ska aro namnikamo. Na·songni house man·genchim ong·ode ending-o done kal·bo, house man·ode ba ending man·ode house-o dakeba done kal·ataibojokmo. Indakemina ian apsan dake 5 aro 0-ko Na·song house ending ra·na sikgenchim ong·ode ra·ebejok. Unigimin da·ode gutirangko nirangna, skanggipa normal gutiko nirangchengtaina. Normal gutio baitarangko ra·baengchim. Ian baitako ra·baenga, ian 20, unigimin 25 aro ia minggnikosan ra·baamo. Haida repeat kal·aniba chance donga. Unigimin na·song kal·pile niaibomo. Ultagenchim ong·ode ian 02, unigimin 52 mo. Indake kal·pile nibo, haida by chance repeat kal·aniba chance dongamo. Repeat kal·gijan do·itingjok, unigimin haida kal·aniba chance donga. Angni isapni gita repeat man·pilaniba ong·engamo. Unigimin na·songni jeko namnika ba na·songni idea baksa melia choose ka·emina kal·ataibejokne. Da·ode gnigipa ian hit gutiko nirangna. Hit gutio ian baitako ra·baenga, 75, unigimin 70, iako minggniko ra·bataiamo. Ianoba na·song, iakoba na·song jeko namnika choose ka·emina kal·atbo, na·songni idea baksa ba jumang baksa meligenchim ong·odemo. Unigimin ultagenchim ong·ode baita ong·a, 57, unigimin 07 mo. Ian dake ultaemina kal·e nibone. Jeko na·songni idea baksa meliachim, na·songni jeko namnika ba jeko target ka·a, na·songni jeko namnika choose ka·emina kal·ataibejokne. Chu·gimikko kal·genchim ong·oba loss-de dongjawamo, by chance kal·bagenchim ong·ode. Unigimin na·songni ska gita kal·aibejokmo. Unigimin da·ode minggni anga extra guti ra·batenga. Extra gutio baitako ra·baengchim, na·song skip ka·gija sulsul niaibo, ma·sina gita man·aigenmo. Extra gutio ian baitako ra·baenga, 45 aro 90 mo. Iakoba na·song namnikgenchim ong·ode kal·e nibo, namnikjaode kal·naibemo. Ultagenchim ong·ode ian 54, unigimin 09 mo. Ian dake ultaemina kal·aibejokne. Na·songni jeko namnika choose ka·emina kal·aibejok. An·tangtangni risk-o kal·angchina sakantikon mol·molotenga. Da·alna ra·bagipa target number-rangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.